Apa yang berlaku tentang Buhaira Ar-Rahib dan juga dengan Abu Talib tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai satu pemberitahuan secara menyeluruh dari Allah Subhanahu wa taala tentang siapa itu Nabi Muhammad yang sudah diceritakan tentang beliau sebelum beliau itu dicipta ataupun diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang baginda Rasulullah sebagai nabi yang menjadi neraca kepada seluruh nabi untuk beriman kepada Nabi Muhammad walaupun mereka nabi, untuk membantu, menolong, memperjuangkan agama Nabi Muhammad kalau Nabi Muhammad diutus di tengah-tengah mereka, sehingga menjadi satu perjanjian daripada Allah kepada setiap nabi yang diutus oleh Allah. Kalau ada Nabi Muhammad yang diutus di zamannya, nabi itu kena tolong Nabi Muhammad. Nabi itu kena tolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahum latu'minunna bihi wa latansurunnah qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qal fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Ayat ini perlu untuk direnungi, melihat bagaimana kedudukan Nabi di sisi Allah, sehingga pengisytiharannya itu kepada seluruh para Nabi untuk beriman kepada Nabi Muhammad. Katanya, ketika Allah mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para Nabi dan Rasul, lama ataitukum min kitabin wa hikmah, tidakkah aku memberikan kepada kamu kitab, yakni wahyu, hikmah, yakni pemahaman terhadap wahyu itu, kemudian datang kepada kamu Rasul, datang kepada kamu wahai para nabi, wahai seluruh manusia, Rasul, yakni mereka walaupun jadi nabi, datang kepada mereka Rasul. Ya, Rasul di sini adalah Nabi Muhammad SAW. Diambil beberapa perkara oleh Allah. La tu'minunna bihi, kamu mesti beriman kepada dia. Wa latansurunnah, dan kamu kena tolong kepada dia. La tu'minunna bihi wa latansurunnah. Kemudian qal, Allah berfirman, setelah diambil dua perkara oleh Allah daripada Nabi, daripada para Rasul, daripada seluruh umat manusia yang hidup di zaman sebelum Nabi, kalau Nabi diutus pada waktu itu, mereka kena beriman kepada Nabi dan kena tolong kepada Nabi. Kemudian yang ketiga, qal aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, adakah kamu berikrar, yakni mengakui, kemudian wa akhadhtum, dan kamu mengambil janji aku untuk beriman kepada Nabi itu dan menolong kepada Nabi itu, Nabi Adamnya, Nabi Nuhnya, Nabi Idrisnya, Nabi Ibrahimnya, Nabi Musanya, Nabi Daud, Sulaiman, Syuaib, semua para Nabi beriman kepada Nabi Muhammad, menolong kepada Nabi Muhammad. Kemudian diambil dua perkara, adakah kamu mengakui dan juga mengambil janji ini? Mereka mengatakan qalu aqrarna, ya kami mengakui. Kemudian Allah berfirman, qal fashhadu, hai semua jadilah kamu saksi, wa ana ma'akum, saya yakni Allah bersama dengan kamu, sama-sama menjadi saksi. Kalimat
wa ana ma'akum, saya bersama dengan kamu. Mahu menjadi saksi akan kenabian Nabi Muhammad supaya mereka beriman dan menolong kepada Rasulullah. Ini satu tasyrif, satu penghormatan tertinggi yang diberikan oleh Allah dan ditunjukkan. Bukan hanya diberi, tapi ditunjuk oleh Allah. Sehingga Allah mahu menjadi saksi bersama dengan semua para nabi dan rasul akan kenabian Nabi Muhammad SAW, yang mana mereka semua diminta untuk beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Wa ana ma'akum, saya bersama dengan kamu, minasyahidin, bahagian daripada yang bersaksi. Ya salam. Kalau Allah saja jadi saksi, semua makhluk tak bersaksi dah cukup saksi Allah. Tapi Allah bersama dengan kamu, yakni bersama dengan para nabi, dengan para rasul, untuk bersaksi akan kemuliaan Nabi Muhammad dan tuntutan kepada semua untuk beriman serta menolong kepada Nabi Muhammad SAW. Ini nabi bukan sembarang nabi. Kalau setiap nabi itu sudah cukup mulia di sisi Allah, kalau semua rasul itu cukup hebat di sisi Allah, ini nabi lagi mulia, lagi hebat daripada seluruh nabi dan rasul, tanpa mengurangkan derajat masing-masing daripada para nabi dan rasul. Tapi ini adalah kehendak yang dikehendaki oleh Allah, nak menunjuk bagaimana mulianya nabi ini di sisi Allah, agar supaya kita memuliakan kepada nabi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Sehingga ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam peristiwa Isra dan juga Mi'raj, ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi segala perkara yang terjadi, yang sudah, yang sedang, yang akan. Bahkan yang akan itu merangkap kepada semua alam. Alam barzakh ditunjuk oleh Allah kepada Nabi, alam syurga neraka ditunjuk oleh Allah kepada Nabi, bahkan alam yang tak ada sesiapa pun yang pernah sampai ke tempat itu, Nabi kita sampai. Fahimtum? Ini satu perjalanan yang super luar biasa. Akal tak boleh nak bayangkan. Dalam sebahagian malam perjalanan itu, jumpa dengan Nabi Musa. Nabi Musa sudah sekian ribu tahun meninggal dunia. Katanya, aku dalam perjalanan aku Isra Mi'raj, Nabi Jibril membawa ke tempat Nabi Musa. Katanya, aku dapati beliau sholat di kuburnya. Kemudian dibawa pergi ke Baitul Lahim, itu dekat Baitul Maqdis. Katanya turun di sini. Ini tempat kelahiran Nabi Isa. Kemudian dibawa pergi Baitul Maqdis, dikumpulkan semua nabi. Kemudian kata Jibril mengatakan, maju ke depan kau jadi imam. Adam, Ibrahim, semua menjadi makmum kepada Nabi SAW. Walaupun mereka semua berada di mana mereka? Di alam barzakh. Kiamat belum terjadi lagi. Semua dijumpai oleh Nabi. Jumpa dengan Burak, di bawah Burak, naik ke atas. Dengan kecepatan yang luar biasa. Akal kita tak boleh nak bayangkan macam mana. Masuk ke langit pertama, ketuk pintu. Subhanallah. Langit pun juga mempunyai pintu. Di dalam Al-Quran Allah menceritakan kalau langit itu abwaba, ada pintu-pintunya, dan setiap pintu ada pengawal penjaga. Tartib susunan Allah ini bukan orang yang paham kejadian alam ni Big Bang terus jadi tartib macam tu. Orang tak waras saja yang hanya berpikir begitu. Sistem yang begitu teliti, teratur, rapi, muncul begitu saja. Jumpa dengan pertama dengan tanya malaikat siapa. Jumpa dengan Nabi Adam di situ. Kata Nabi Adam mengatakan, selamat datang kepada anak yang soleh dan Nabi yang soleh. Jumpa dengan Nabi Adam, naik ke atas, jumpa dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya, jumpa dengan Nabi Yusuf, jumpa dengan Nabi Idris, jumpa dengan Nabi Musa, jumpa dengan Nabi Harun, jumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Aku dapati beliau bersandar di Baitul Atiq di situ. Aku dapati para nabi di situ. Diceritakan wajah Nabi Musa begini,
wajah Nabi Isa begini, dan wajah Nabi Ibrahim macam Nabi kamu. Untuk apa agaknya Nabi itu cerita tentang wajah para Nabi? Mereka pun tak jumpa sahabat, nak gambarkan pun macam mana. Tapi tagrib, supaya kita membayangkan bagaimana orang yang perlu untuk orang yang mulia itu diceritakan sampai bentuk tubuh badannya, rambutnya diceritakan, wajahnya diceritakan. Kalau bukan itu tasywiq, menanamkan rasa kerinduan untuk melihat kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, untuk apa Nabi cerita tentang wajah para nabi? Dalam Imam Tirmidzi, Nabi menceritakan perkara sedemikian tentang wajah-wajah para nabi dan juga para rasul. Dan di dalam hal ini satu keluarbiasaan yang ditunjuk oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan alam barzakh jumpa, dengan para malaikat pun jumpa, kemudian apa lagi? Syurga dan neraka pun ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fahimtum? Dan sampai kepada satu tempat yang tak ada sesiapa yang sampai, termasuk Jibril pun tak sampai. Namanya Sidratul Muntaha, Sidrah Al-Muntaha. Muntaha itu penghujung. yakni bermakna semua yang ada dalam ciptaan Allah semuanya adalah penghujungnya sampai kepada muntaha. Maksudnya pengetahuan semua makhluk tanpa terkecuali kalau dihimpunkan tak dapat melepasi al-muntaha tadi itu, tentang apa saja, tapi Nabi dapat menembusi ke atas. Maknanya di kawasan itu yang hanya tahu Allah dan Nabi SAW. Ini satu kedudukan yang luar biasa ditunjuk oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Adam alaihi salam, aku ketika sujud kepada Allah bermula dari pencipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ketika bangkit aku dapati tertulis pada tiang-tiang arasy la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Katanya tidak diiringkan bersama dengan nama Allah, nama Nabi, melainkan nama itu adalah nama yang paling disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan terdapat dua nama diberikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Bil mu'minina raufun rahim. Rauf, rahim. Dua-dua nama Allah Subhanahu wa taala diberikan oleh Allah kepada Nabi bukan untuk kalau begitu ada unsur Tuhan kepada Nabi. Orang cetek akalnya berpikir begitu. Tapi ini satu anugerah diberikan oleh Allah kepada Nabi karena simbol rahmat yang ada pada Nabi, sehingga dua nama Allah berikan, kedua-duanya adalah simbol kepada rahmat. Rauf dan juga Rahim. Rauf, orang yang merahmati orang lain di dalam mendatangkan kebaikan. Rahim, orang yang merahmati kepada orang lain untuk menolak keburukan, untuk menimpa orang itu. Kedua-duanya ada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Ini satu deklarasi super universal yang ditunjukkan oleh Allah tentang kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penduduk langit tahu, penduduk barzakh tahu kepada Nabi, bahkan menyambut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walihada perlunya bagi umat ini yang dianugerahkan oleh Allah satu pemberian yang besar, dijadikan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu tak kenal kepada Nabi, tak kenal nasab Nabi, tak kenal sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, malu
Yang hidup sebelum Nabi saja diceritakan tentang Nabi. Takkan yang dihidup setelah Nabi dijadikan umat Nabi tak kenal kepada Nabi SAW. Kalau ada kata yang lebih teruk daripada malu akan saya sebut, tapi tak ada dah. Kalau tak kenal lagi kepada Nabi SAW, apa agaknya orang itu untuk memahami tentang dirinya yang tidak kenal kepada orang yang semua penduduk langit dan bumi dan makhluk semuanya tahu kepada Nabi SAW. Orang itu diberi akal fikiran tak kenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idzan ini adalah yang terkait dengan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kitab-kitab sebelumnya. Terdapat satu peristiwa di zaman Hercules ketika didatangi oleh oleh Abu Sufyan. Hercules ketika Abu Sufyan ketika itu belum lagi memeluk kepada agama Islam. Ini ceritanya ketika saya sambung dulu. Kemudian Buhaira tadi bertanya kepada Abu Talib, apa yang terjadi dengan ayah orang ini? Yani ingin memastikan. Katanya Abu Talib mengatakan ayahnya meninggal ketika ibunya hamil, yani hamil Nabi SAW. Kata Buhaira, sadaqta, betul kamu. Buhaira tanya, mana ayah orang ini? Kata Abu Talib mengatakan ayahnya meninggal ketika dia berada dalam kandungan ibunya. Kata Buhaira, betul. Dia tak kata betul kecuali dah tahu. Soalan tu bukan soalan nak tahu jawaban, tapi soalan nak membuktikan jawabannya betul dengan ilmu yang dia tahu atau tidak. Macam guru tes kepada muridnya, berapa rukun Islam? Dia kata 5, betul. Pasal gurunya tahu. Tapi kalau orang tanya tak tahu, oh begini, maknanya baru tahulah. Buhaira sudah tahu. Ketika diberitahukan kalau ayahnya meninggal sementara ada dalam kandungan ibunya, katanya betul. Buhaira mengatakan, ini menunjukkan bahwasanya Buhaira mengenali tentang Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.